semi. ထိုအခါ ကောက်ပါး ပဉ္စများ၌ ဒုက္ခကိုယံ ခုဝစေလံ ပံ မင်္ဂလေတိ ယဝော Dhammaṃ pūjemi. Saṅghaṃ pūjemi. ဩတိဃာ ကုံစောက်ကောက်ပါး အရိယသမုဒိသံဃာ လိုဟတဝေ စောက်များ၌ ဒုက္ခ ဝ တံလဟော ပင်္ဂလိတိဃာယဝော Okāsa, okāsa, okāsa. Kāyakaṃ vacīkaṃ manokammaṃ โต เตโส วาจาจำเป็นกรรม ทุจริต เครื่องเมือกล้ำหลัง เมาจังเมาเจ็ด อาเป็นแสนมิว สนานาจุปุนตวาเปปัง เอาหายำในตำดี พระรัตนา ดารารัตนา สังฆรัตนา กาติรัตนา မြတ်เจ้าสามเปิงเสนันขามา ยำกุกมโหกมต่อผู้โสกุกันวันไหว เฮาหลายทนเถิงมาธรรมา ทุติยา ตติยา ปอกหนึ่งสองปอกสามเผ่าคุบเข่ายกมือคือต่างด้าน สี่เส วันเต นะโม ยนตัวไวดีกา นัง อันพรดีอังคาไหลมากุมนา ยกมือคือต่างด้านขวาง สี่เส วัน นะโม ย้อนกันตัวไว้นาย สัตว์ละบ้านละเสก็ เฮาหลายรอสร้างกลางเส อภิสี่เปิงกับสามเปิง เพ่งกับแปดเปิง แค่นลงห้าเปิง วิปัตติดาราสี่เปิง ยาสนาดาราห้าเปิง เสนันเสละดันละ สาสุด วันเล่นเมื่อนาน หาหบหลายสันดารา มักดารา โพดารา นิพพานดารา မြတ်นั้นเสกำ โดยดีกาโน อาสินเดยะ พระเป็นเจ้าในดีกาจำ รูปาวาหังพัง ตนต่างทั้งสิ้นและ ญาณวา ญาณปัญญา หูอันภายไว้แล อิทธิมา องค์เอาเสาเฮา เกโลเนอเปือนละ มุนิภะคะวา สังไลชื่อว่า มุนิภะคะวา ทรงสุติขายาว เจติยานัง ธาตุเจดีย์ ธรรมเจดีย์ ปริโภคเจดีย์ อุเทศเจดีย์ ตังกาเจดีย์ สี่เจ้าเจอนั้น วรรณกันธา รสสัมปันนัง หังพัง อายหอม รส เดียมบำเพ็งดีแล ปุพพังวา หม้อและสัง อุทกังวา น้ำและสัง อัคคิทีปังวา ไฟเตียนและสัง เตมะ ปูเสมะ ลูกท่านเสียงเสียงดีขายาว อิทัง เม ปุญญัง อาสวักขยาวหัง โหตุ กุศลดังดีดีใน เฮาไลหอบยองเฮาข้าตั้งเจอ เสียงเมื่อแผวเถิงดี อนาสาวะสี่แม่ ที่อ่ำล่วงตาย นิพพานังเสกำ อิทัง เม ปุญญัง มัคคัปปะลานิพพานัสสะปัจจโย โหตุ กุศลน้ำมนต์นั้นเก้าข้าไหลมาลูกท่านใน เฮาไลหอดเถิงมรรคญาณผลญาณนิพพาน ที่กระเดียนเสกำ โดยดีขาน Buddhaguṇānanto, dhammaguṇānanto, saṅghaguṇānanto, mātāpituguṇānanto ācariyaguṇānanto, ime pañca guṇe ahaṃ vandāmi sabbadā. Vācā vācā virācakā, vācācinteyya saṃyuttaṃ, vande saraṇaguṇopetaṃ, tena mātulā vācakā. Rūpā rūpā virācakā, rūpācinteyya saṃyuttaṃ, vande saraṇaguṇopetaṃ, tena mātulā rūpavā. Ñāṇā ñāṇā virācakā, ñāṇācinteyya saṃyuttaṃ, vande saraṇaguṇopetaṃ, tena mātulā ñāṇavā. Iddhi iddhi virācakā, iddhicinteyya saṃyuttaṃ, vande saraṇaguṇopetaṃ, tena mātulā iddhimā. Evaṃ acinteyya buddhā buddhaguṇā acintiyā, acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acinteyya dhammā dhammaguṇā acintiyā, acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acinteyya saṅghā saṅghaguṇā acintiyā, acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Vayaṃ taṃ bārayāmānā bhagavā munaṃ ข้า တိူင်ႇၵၢဝ်ႇဝၢၼ်သူး ၵုင်ႇမုၼ်ထူးၵဝ်ႈယိူင်ႈ ၼိုင်ႈ ႁပ်ႉၶူဝ်းတၼ်းထုၵ်ႇယႃႇ ၵိလေႇသႃႇမူတ်းဝၢႆး သွင် ၺေႇယထမ်ႇတြႃး ႁူးၵွႆးမႃးထၢင်ႇၸႅင်ႈ သၢမ် ၸဝ်ႈသႂ်လႅင်းဝိတ်ႉသႃႇ ၵျႃႉမျၢတ်ႈၼႃႇလီငၢမ်း သီႇ ၶေႃႈသိုၼ်ႇမျၢတ်ႈလီယေႃး သဝူၺ်ႁေႃးမွၵ်ႇလွင်ႈ ႁႃႈ လေႃးၵၶွင်သၢမ်ထႃႇ ၸဝ်ႈႁူႉၼႃႇထိုင်ၸေး ႁူၵ်း သတ်ႉတဝႃႇ ၸႂ်ႁူၼ် သမေႃးသူၼ်သင်ႇပွၼ်း ၸဵတ်း ၽီၵူၼ်းသတ်ႉတဝႃႇ ၸဝ်ႈပဵၼ်သရႃႇသၢမ်မိူင်း ပႅတ်ႇ သၸ်ႉၸႃႇမၢၼ်ႇတြႃး ၸဝ်ႈႁူႉမႃးၸႅင်ႈသဵင်ႈ ၵဝ်ႈ ႁူၵ်းပႃးဢူဝ်းမုၼ်ယႂ်ႇ ၸဝ်ႈမီးမႂ်ႇသႂ်သၢၼ်း ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇၽြႃးထူၼ်ႈၵဝ်ႈ တူဝ်ၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Vayaṃ taṃ dhāramānā bhagavā ၶုၺ်ႁေႃး ၶႃႈတိူင်ႇၵၢဝ်ႇဝၢၼ်သူး ၵုင်ႇမုၼ်ထူးႁူၵ်းယိူင်ႈ ၼိုင်ႈ ငဝ်ႈၵၢင်ပၢႆးမႅၼ်ႈမၢၼ်ႇ ထမ်းၵဝ်ႈတၢၼ်ႇ 10 ပႃး သွင် ဢရိယသိၼ်သၢၼ် ၵဝ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇထိုၵ်ႈၸႅင်ႈ သၢမ် ယၢမ်းၶၢဝ်းဢမ်ႇလိူၵ်ႈၶႃႈ ထိုၵ်ႈမၢၼ်ႇယႃႇမုၼ်ၵျူဝ်း သီႇ မၵ်ႉၽူဝ်ႇတြႃးထမ်း ႁွင်ႉလမ်းလမ်းမုင်ႈယဵမ်ႈ ႁႃႈ သပ်ႉသႃႇၶသၢင်ႇမၢၼ်ႇ ထိုၵ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလီငၢမ်း ႁူၵ်း ၽူႈႁူႉၼႃႇၽႂ်မၼ်း ၶမ်ႈၼႂ်ဝၼ်းသၢမ်ပွႆး ႁူၵ်းပိူင်ၼႆႉမီးမၢၼ်ႇ ၵုင်ႇထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇပဵၼ်မႃး တူဝ်ၶႃႈၵူဝ်ဝႆႈၸဝ်ႈလၢႆၶႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးတြႃးၸဝ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ Vayaṃ sammuti လႄႈ ဢရိယႃႇ ၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႃႇသီႇၼိူင်း ၶႃႈတိူင်ႇၵၢဝ်ႇဝၢၼ်သူး ၵုင်ႇမုၼ်ထူးၵဝ်ႈယိူင်ႈ ၼိုင်ႈ တၢင်းလီၶိူင်ႈၵၢင်မၢၼ်ႇ ၵျႃႉထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇလီငၢမ်း သွင် သႂ်ႇတူၺ်းပႃးသူ ပႂ်ႉထိင်းၵူပ်းမၢၼ်ႇသိုဝ်ႈ သၢမ် ထိုၵ်ႈထိုင်မိူင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တိုဝ်းၵမ်မၢၼ်ႇလီၸွမ်း သီႇ ၽီသၢင်ဢီႇၵူၼ်းမဵဝ်း ထဝ်ႈယမ်ၵူဝ်းၵျၢင်ႉမျၢတ်ႈ ႁႃႈ သမ်ႉၵႆတဝ်ႈမႃးလူႇ ႁပ်ႉထိုဝ်ယူႇတဵမ်တၢၼ်း ႁူၵ်း ၵႄႈၵႆၵႃႈယိူင်းငၢၼ်း ၵႃႈၶူဝ်းတၢၼ်းထိုၵ်ႈသဵင်ႈ ၸဵတ်း ၽူႈမွင်းၵျေႃႇထူၼ်ႈသုင် ထဝ်ႈယမ်ယုင်ႇတၢၼ်းယေႃး ပႅတ်ႇ ၽူႈၶႂ်ႈလႆႈမုၼ်သၢၼ် ယုၵ်ႉမိုဝ်းဝၢၼ်းဝႆႈထိုၵ်ႈ ၵဝ်ႈ ၵၢၼ်လီၽႃႇသႅတ်ႇမၢၼ်ႇ တီႈပိူၼ်ႈဝွၼ်ႇၵူမ်ႈလွင်ႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇလၢႆပႃးထူၼ်ႈၵဝ်ႈ တူဝ်ၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo cikissapahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañca ugghasapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āgū pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Pattidānato pattaya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammehi sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca dosa ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro sarati esanaṃ apesayaṃ. Cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayatena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassam abhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca mānapo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā dukkhā vūpasamentu me. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā tupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ nayaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Ca bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va nuppaṭidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālā Upabhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena nubhāvena mayhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā samijjhantu, dīghāyutā mayhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā amhe anurakkhantu. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ nivāraṇā parittassānubhāvena hantvā sabbe nubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ maddhārasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā tiṭṭhantā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāga bhesajjaṃ rasaṃ añceva ekaddhavi saca nasa dānaṃ sukhaṃ balaṃ vidhānānubhāvena kesa katvā osathaṃ varaṃ sa Sampārāyaṇaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā jīvitaṃ bhavissatīti. Sabba sakkacca tisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitaṃ mahāphalaṃ puññattanti atthi uṇhassa vijayo. Devā mahā isi ca mahā isi ca muni ca mahāmuni ca purisa ca cakkavatti ca mahācakkavatti ca buddha ca paccekabuddha arahantā ca vica sabbalokaṃ ca etena saccavajjena mayhaṃ suvatthi hotu mayhaṃ svāhāya. Namo dhammassa namo saṅghassa jayasiddhi huruṃ huruṃ svāhāya. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sampattisiddhiyā dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena vandāmi sabbaso. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro anuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambuddho dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ vijjācaraṇasampanno, so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Handa mayaṃ taṅkhaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. หนังกาเขากาไหลมาเปิงแห่งสร้างการเข้าซ่อม ผักซ่อมหอมลอยที่นอนที่อยู่กูเจ้า ปองลอยยายาปาเสสีเปิงเสนายแก่นลัง เขาอันเล่นมนต์เฮสเกเย้าหยอกกันหาอันเนอนางหางดีปิตุเสละเขากะกินสุงอ่ำเจอเดสมันก็เปิดกาทาสีเปิงนรกกันตากายาหางลงในเพ่งเพ่งกันอยู่ไง เศร้าลมอ่ำเฮออ่ำนวลเฮอบ่อาสากยาวยืนวันเกินแนดการปริยัติปฏิบัติอันหลีกหลายสอนหลีกหลายวนกายสมถะวิปัสสนารันดาระเสนันเสละสังอันเปิงแห่งแก่นทรงขายาว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhasena bhagavā อวิชชากังยันและพระเป็นเจ้าดีกา อันเป็นตัวสรุปนามขันธาสัพพะดาราเสนาเอรุตันเซ็งเซ็งดีกายาว อันเป็นเกิดแก่เจ็บตายกะโมฆะภวกะดิโตกะอวิชชากะโอกาสิแม่เสนาเฮาไหลบนลอเสกำเตอบันดังนี้แหละ การสมถะวิปัสสนาภาวนาดาราเสนาเขากาย้อนนั่งย้อนทำย้อนเอา วิปัสสนาญาณหาไหลเกิดขึ้นนากันธาตุเก้าขาเก้าขาที่ไหลไว้สติที่ลมเข้าลมออกสามบ่อสิบบ่อปากบ่อเฮงบ่อลองรวยอ่ำเริ่มโตเริ่มเข่งดีขาโน Udāsīnā bhagavā 20 ဦး အဆိုင်ငေါ ဘုံလင်မိမာလာ พระเป็นเจ้าเฮาดีกา อันเข้ากาลายมานังสมถะวิปัสสนาดรนัย อันเป็นเกิดแก่เจ็บตาย ชาติ ชรา พยาธิ มรณะ ถีนมิทธา อุทธัจจะ กุกกุจจะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา ตัณหา มานะ หิสา มัจฉริยะ โลภะ โทสะ โมหะ อวิชชา เสนาย หาอันเข้ากา สิวปนลอเสกำ เสพันดังนี้แล การสมถะวิปัสสนาดรนัย หาอันเข้ากา หอดเถิงมรรคญาณ ผู้ญาณ นิพพานที่กัดเย็น เสกำโดยดีกา กุศลดังดีเข้ากา เสนาย ดังมาแม่งหอดปานเถิงบ่ แม่มาตาปิตา อาจาริยะ ญาติกา มหาราชา อุปาสกา อุปาสิกา สายิง ราชปิสัตตา สัตตวา ตังเสงตังลง นฝงฟ้า 31 คงใน หากลายเพ่งเพ่งกัน ตังข้าวเขา เสกำโดยดีกาโน สาธุ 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 ก็ข้าในลากำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา บ่แมวละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา สระเฮาคาลากำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา พี่น้องเฮาคาลากำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา พี่เบ้ายังเอาละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา สัตตะ พี่เบ้าเมืองเฮาละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา สัตตวาดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ตัวมีสาดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ตัวทางแจ้งดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ปุคโกดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ตัวมีขันธาดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ผัวเยียงดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ผัวสายดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา อริยาดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ปุถุจันดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ผีดาเสียงละคำวันนาตุสหสื่อสาร เพยันสร้างล่างไม่สหกลาง ดอดตังดองทุกขา ปุณ ၵၼ်တင်းသဵင်ႈလႄႈ ၵမ်းဝၼ်းၼႆႉ တူဝ်ၸႂ်သိူဝ်းသႃႇ ၽေးယၢၼ်သၢင်ႇလၢင်း မႆႈၸႂ်ၵၢင် လွတ်ႈတၢင်းလွင်ႈတုၵ်ႉၶ ဝိနိပႃႇတိၵႃႇ ဢသုရႃႇ တင်းသဵင်ႈလႄႈ ၵမ်းဝၼ်းၼႆႉ တူဝ်ၸႂ်သိူဝ်းသႃႇ ၽေးယၢၼ်သၢင်ႇလၢင်း မႆႈၸႂ်ၵၢင် လွတ်ႈတၢင်းလွင်ႈတုၵ်ႉၶ ၼင်ႇၵႃႇဝႃႈမႃး ၵူႈလၢႆပႃး ထုၵ်ႇယႃႇၵေႃႈမဵတ်ႉတႃႇ ႁဝ်းၶႃႈၼင်ႇၵၢၼ် လႆႈသူင်ႇပၼ် ႁႂ်ႈဢၼ်လီတူဝ်ၵႂႃႇ ႁဝ်းဝႃႈတင်းသိူဝ်း မူၼ်ႈသိူဝ်း ႁွတ်ႈမိူဝ်းၼိပ်ႉပုတႃႇ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Acinteyya พระเป๋นเจ้าเฮาใน တီႈၶႃႈၸမ်ႇ ရူပဝႃႇ ႁၢင်ႈၽၢင်တူၼ် တင်းသဵင်ႈလႄႈ ၺႃႇၼဝႃႇ ၺၢၼ်ႇပၺ်ႇၺႃႇ ႁူႉဢၼ်ၽၢႆႇဝႆႉလႄႈ ဢိထိမႃႇ မူငဝ်းသဝ်းႁဝ်း ၵေႇလေႃးၼေႃးပိူၼ်ႈလႄႈ မုၼိဘဂဝႃႇ သင်လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ မုၼိဘဂဝႃႇ သုင်သုတိၶႃႇယဝ်ႉ စေတိယႃႇၼံ ဓာတုစေတီ ဓမ္မစေတီ ပရိဘောဂစေတီ ဥဒ္ဒေစစေတီ တံ္ဃစေတီ သီႇၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဝဏ္ဏကန္ဓရဇသမ္ပန္နံ ႁၢင်ႈၽၢင်ဢၢႆႈ ဢွမ်ႇမရသႃႇ တဵမ်ၽမ်ႇပဵင်းလီလႄႈ ပိဏ္ဍပႃႇတံဝႃႇ ၶဝ်ႈသွမ်းလႄႈသင် ပုပ္ပံဝႃႇ မွၵ်ႇလႄႈသင် ဥဒကံဝႃႇ ၼမ်ႉလႄႈသင် အဂ္ဂိတိပံဝႃႇ ၾႆးတဵၼ်းလႄႈသင် တေမ ပူဇေမ လူႇတၢၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ တီႈၶႃႈယဝ်ႉ Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈႁွပ်ႇယွင်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းၸိူဝ်း သိူဝ်းမိူဝ်းၽႅဝ်ထိုင် တေဢၼႃႇသဝေႃး သီႇမႄႈ သဵင်ႈယုတ်းမူတ်းႁၢႆ တီႈဢမ်ႇလူႉဢမ်ႇတၢႆ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉသေၵမ်း။ Idaṃ me puññaṃ maggaphala nibbānassa paccayo hotu. ၵုသူဝ်ႇၼႃႇမုၼ်ၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးလူႇတၢၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင်မၵ်ႉၺၢၼ်ႇ ၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈၵတ်းယဵၼ်သေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ Iminā puññakammena လူၺ်ႈတေၸ ၵုသူဝ်ႇၼႃႇမုၼ်ၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးယုမ်ႇယမ်ၼပ်ႉထိုဝ် ၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ လႆႈလူႇၶဝ်ႈမွၵ်ႇၼမ်ႉၾႆး တဵၼ်းၸႃႉၵႂႃႇ တင်းသဵင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈၵမ်ႉၸု ပေႃႈမႄႈ ဢၸရိယ ၺႃႇတိၵႃႇ ႁူမ်ႈလူၺ်ႈ တေႇဝႃႇ မိူင်းၽီ ဢူၵ်းပၢင် မိူင်းသၢင် သၢဝ်း ၵုင်ႇလူင်းမႃး တေႃႇတိူၵ်ႈ သိူၵ်ႈႁေႃး တဝီႇၸိ ၼိရယင်ႇ ဢရၢႆး တိရစ္ဆၢၼ်ႇ ပိတ်ႉတႃႇ ဢသုရၵိ တေဢဝ်မိူင်းၵူၼ်း လေႃးမွပ်ႈသုတ်းၵွပ်ႇ ၸၵ်ႉၵဝႃႇလႃႇ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵဝႃႇလႃႇ သတ်ႉတဝႃႇ တူဝ်ဢၼ်တူၵ်းတီႈၸၵ်ႉၵေႃႈ ၶၢႆႉဢတိတ်ႈလီ တူၵ်းတီႈၶိတ်ႈၵေႃႈ အခါယတိမျၢတ် ယကယကံ ဒွႆႈတင်းလီကုသိုလ်နမုၼ် ဢၼ်ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးယိူင်းငၢၼ်း လူႇတၢၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈၵမ်ႉၵႅမ်ထႅမ်ၸွႆႈသူၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင်မႃးသီႇ ၽူႈသီႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼိုင်ႈသိုပ်ႇပၢၼ်ႇ ႁင်းမၼ်းတင်းသဵင်ႈသေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Okāsa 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 kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ သၢမ်ယိူင်ႈ ယူႇလႆႈဢဝ်ပိူင်ႈၽိတ်းၵႂႃႇ ၵဝ်ၶႃႈယွၼ်းလႆႈဝႆႈလူႇပူႇၸေႃႇ ၵႃႇႁၼ်တေႃး พระผู้เป็นเจ้า พระโตเจ้า สังฆะโตเจ้า ดีกาโน ลองอันกุศลตังดี ดีในหาไล ข้าเจ้าหันรุมนำเป็นลูกขันเจ้า เสียและหาไลเสียวเสียวถึงนิพพาน กัดกัดเย็นเย็น ที่อำเป็นอำลุกอำตายนั้น ขันขันเผาเผา เสียกำโดยดีข้าน้อ สาธุ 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 Okāsa, okāsa, okāsa. รัตนแก้วเมียสามปาง ในกำพร้าสามเยิง โกไลเปิงผิดกว่า อาธรรมสักเยิง เครื่องในหื้อหมดจัง ทุกขะสังคมหวังคู่ไว้ หื้อได้ทวนสามทาง วันตนาคมย่อย้อนกันต่อไว้ดีเข้า Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.